Kukumusha na piaji. Kukumusha. Kukumusha na piaji. Ikana piaji. Benche try. Akiro banana piaji. Mwana na shu. Kama khu abenka bano ka dia gape go khuna swana lo ano. Boko. Ya ro. Solo lo solo koko ke santse ke tseno le so. Oh, petero tswalele. Ke tswalele koko. Ona ntore ka idea. Koko. Dia ka mokgo ka bonang ka hona ke lapile. Ke lapile koko. Dia ka mokgo bonang ka hona. Gore ba bua bonagale a utla mologe mo a utlemileng gona re nyakile re panetse re a tseba gore ke ena Koko gape le ntshositse koko ge le mpone ke le mo tsa ka ga ka dintlabile O tla ba ke eng jwale? Ka gore go se ba nna le wena gore o ntshitse popelo. bothata ba ka ke bona bowe koko gape yola papa go matšego o ne ka mojalefa and a ke tse gore ke tshwanetse ke mmotse jwang gore nka se kgone mo fa seo O dia se sengwe le se sengwe sa reng se dira. O tla nagana gore ke ena a sa di ngwana. koko ke se dira jwang seo lokile ke tla dira jwalo fela O nkwile ngwanake. koko koko
mogatšaka na fa wa tseba gore kgwedi ke kgwedi ela ya lewedi wena namile batho ba modimo mogatšaka ke kgwedi ela bona re aparang setso ke kgwedi ya setso le bogabo mona jwale re a tšhankgela ra ba botse re ikgantšha ka setso sa rena ene bona mogatšaka ke a tshepa gore ngwago o tlo apara segagenong kere wa tlogela o tlhaošhalane le dikgomo tšela tša o morago mara ke gore ga botse mokobodimo ga jaaka o ntse ya jwang mara ke na le dilo tša botlhokwa tše ke swanetseng ke nagane ka tšona tša go tshwana leng papa ke bolela le wena bjalo maabane dikgomo tša ka tše pedi a se tša robala ka šakeng kgomo tša ka tše pedi a se tša robala ka šakeng maabane moga jaaka wena o tlompotša ka taba tša bokgwa le taba tša lewedi go hwile mang goba gona le nyaka go bola mang aowa banna mogatšaka gane mamotla go tlhabile le le jwang gape a o na le thabo mamotle gape le sefatlhego sa gago a se se yele e le gore wena go o nagana ga botse ka mo tlhogong ya gago ke tla thaba jwang moga jaaka wena o palelwa ke gompelegela mojalefa moga jaaka nkabe ke bolela le wena ka se sebaka morwa ka a sepela le nna go nthuša go yo nyaka dikgomo jwale o tla nthuša le kae ka gobane mala a gago a dio bofagana e ka re ke mapakapaka banna segaritla tlhape ya di a ntswetse gantse go le jwale go kwatišitše ke mojalefa wena o nyaka goreng be ke sa tsebe nkole ga botse šetšempotse mo papa ge e le gore wena o nyaka ngwana o tlo mosapotsa kaeng ka gore ga re re bola ke tlalegantšwetse nkole ko mara kore wa lebala gore ke na le dikgomo ke tla tlhokomela ngwana ka dikgomo batho ba modimo dikgomo tše dife dikgomo tše difeng tše e le goreng di palela ko aga motsola lebelela dintle gore ke matoko jwang mara gore dikgomo ka dikgomo tše di palela ko aga ngwana ena o mo sapota jwang mokobodi kore wa tseba kore go senya ko mpelegela ngwana jo o bolela gore ga o nyake ka gore ke bolela ko go kobola bošego le mosegare mara ka gore mala a gago a jo ba dipodiša a bodile o palela ko mpelegela morwa bolela gore a nyako mpelegela morwa o na le nnete ya gore mala a ka kona a bodileng mmatsa go šule ke modirile se ke modirigane ke nyaka morwa mpelegele ngwana ka mane o tseba jang e le gore bothata bo mo go wena ke nyaka nkwe ka tsebe tše pedi wa bona ge e ba ga o nyako mpelegela morwa tseba gore ke monna nko ga botse ke monna bapedi ba boletse ba re monna ke selepe wa dimišano ba swana ba bolela ba re monna ke thaka wa naba jalo ke lesatsa leng ka mogae mmatšhego ngwanaka nkwe le wena ka tsebe tše pedi taba tša ka le mmago ke taba tša batho ba bagolo wena ga di go nyake felo le ga teng ngwanaka nkwa ga botse se wena o tshwanetseng ke go se dira kore sepela o ye ka kwa ntlo ka kwa o fitlhe o bale dibuka tša ga gore o tlo o phasa ra kwana mmapele ke lebala kua sekolong ba ile la botlhano le lengwe le lengwe re tla thoma go apara dikoba tša setso kudu ka gore ke kgwedi ya heritage a wa bona ngwanaka wa bona mathišara a gago ba bolela nnete gape setšo sa rena re tshwanetse re ikgantšhe ka sona ngwanaka ande ke a tshepa gore papago le yena o go kwele dine ke tla re go kwa ka diang nna gape nna ga ke na taba tša lena tša bogwa nna nne ene wena mokobodimo ga jaaka ke a tshepa re nkwele ka kgopelo ke go kgopetšego empa go ka se dire jwale ke a go tshepiša gore o tla bona ka batho ba etla ka molapeng laka ba tliša molato e re ke sepele ko o nyakana le dikgomo tšela jaaka tša go timela mma e ka ba wena le papa dikgogagano tša lena ke tšaeng ao ngwanaka banna ke tša batho ba bagolo tše di se ka o tshwenyang kere wena se o ka ntirelang sona ya ko kontlong ka kwa o ba le dibuka tša gago a kere aowa mma o ka se boleng ka dipuku morago ga go kwa papa a re motho yo gana bjalo o molato ke molato wa eng ga botse matšhego banna nkoko ka lentswe le le teng ngwanaka ke a go kgopela ko boditse gore nna le papa re tla lokiša so wena tsamaya o ye ko kamoreng o bale dibuka tša gago re a kwana limpelehile la ngudisa mama bjale ke hudile ke le ratama a ke nyake ho tswa selo ngwanaka nama o dule fase mo weng ka re bile o hweditše ke ja ere le wena ke go tšheleletse se ngwanaka re kgone go ja mmogo ngwanaka a ke re mmago a se apea jalo go go selona ngwanaka papa ke go tela go botsiša thoka pelelo ngwanaka
no go ba tlhobile gore go gopela go botsiša na botsiša se sengwe le se sengwe se o nyaka go se botsiša fela ke gopela gore o se ka bampotsiša ka ditaba tša maabane taba ye ya gore le batho bomma pele ga batho a se yone matšhego man ga botse wena ngwana mohuta manna ke fetša go botsa re tlogela go mpotsiša ka ditaba tša maabane mara o gare nyonyore ke betile mmago kore nyoko tlo ntla ba tlabiša dibete ka lapeng la ka wena ngwenyana bona ke tla go roba leoto le le lengwe le wa tsamaya ka mo lapeng la ka o gogoba ka dimpa onkwa botse o sekale kwa nyoko tlo ntena ka lapeng la ka mane o nto moneletseng matlho emele hela o tswa ka mo ebile tša legwago lela ka mane o sa ntebeletše bona tlabe ke sa tshepe bomma bampotsa ka pele ba le o tlolla sentlhodimare ka mo a bore hwa ke tlobelega ngwana a tlampotsa re ke laoledi wa mosadi yaka e le gore ke eng wena na o re o die jwang o wena ke wena o romang ngwana o rata ntelela ka mogae a kere ga bose o ntšea jwang wena monna ke mang ka mo lapeng la kana wa ka re wena o itile monna ka mo lapeng la kana o nagana jwang ga botse wena na ke tla go bolaya ka mogaka ka mokatia ka dia molletelo wa legong kwa botse ba tla banna ba tla ba jela lesenkeng ka baka la gago man o dia ngwengwe mo la sentlhodimare hai tsoga mo sepele jere ke tlo telela ke mosadi ka lapeng la ka yei hello awa ke be ke kgopela re leng transfer le mo police station ya Mankobane o lokile hello ke be ke na le bothata ka mo baagišane ba ka ntate Sekgaile ke mo Mankobane 247 ke tshepile wena sheba diratsaka ke bothata motša pere fele mpitse kanakana tlhogo di buleile fele mpitse silagaka fele ke thanile ke jitsepeng ke basadi nkwena ka sebile fele mpitse mulathaka mmogo re nyaka go tseba gore na e ka bele gore wena o ipsina ka eng gona fa kgweding ja bogabole setšo tšetšile le kgone o ipsina ka eng ke tlo topa megala mebedi fa re ko rena batheletši ba rena e ka bele gore ba ipsina ka eng Mankobane FM mogala wa mathomo show thobela re bolela le mang a le kae tša bogogo re tloga le tsona ka nnete re go amogela palesa le kalakala le ipsina ka eng mo letšatši la lekgone bonela ba go ipsina ka nnete morogo la wa orela go la bitšang thelele ko re ke ipsinega kodi no ba thibang a ke kgopela morogo go thelela palesa re ka leboga kudu re tšwela pele fa re nyaka go kwa maikutlo a gago ipsina ka eng tšatši le legono re ipsina ka mmino mo bose wa dinaka le giba re ino lebele basotho
e le gore ga botse o nyakang wena segagabi na theeletša moagišane ke re ba go dintwa ke tšaeng ka mo gae o kwa dintwa ka gama a o ntate segarithang nna nka no bolela le nna bona mo mogekolo ko wena a sore ba go bitsa segagabi ko re o tlo o gagabela ka mo lapeng laka ra kwana e ba segagabi o gagabela ka mo digagabing tše di gagabang ka mo lapeng la gago a nang kwa botsena ke ra o re ithute go lebelela ditaba tša lapa la gago ra kwana malos ntate segarithang a itswale mogolo wa ka ga o na tokelo ya go tlo nthuta re na ke laole jwa lapa la ka mogekolo theeletša moagišane ke bolediša kore ke kwa lešata la mogekolo ka mo gae o wena tsebetse tša gago leng kwa gago e kutu ya go dupa ke tša go kwa le go dupa ka mo lapeng la ka o palela ke tša lapa la gago jwale ke nyaka nkwe ka tsebetse pedi mogekolo ra kwana one a ke seke ke sekiša ke mogekolo wa go tshwana le wena onkwa botse la bobedi ke re ithute go lebelela taba tša lapa la gago la boraro ge nka kwa tšatši le lengwe re ngwengwengwe ka lapang la ka go bona khwetšekhwetše o e tla ka mo lapeng la ka ke tla go kgoka ka motate o dinoka tše ka go gogoiša le mebile ya mo mankobane batho ba tla bona ka bona gore mogekolo wa pharwa wankwa seatla godimo ga se se seatla godimo ga se sengwe seatla yei tlhokomele lapa la ka le telelwe batho bangwe bona ba nyake go gadiwa motho ro mmontšha mabaka a bophelo ko ruti o bona o ka rena o šetse taba tša ka ya morago ei kore ke tlo telela ke batho ka lapeng laka ke balele ko go phinya ka lapeng laka ke balele ko go sepela ye wena lapa le ke laka le thompotsa gore ke laole jwa mosadi yaka mašata ka ga gona o botsišwa ke baodi ya lešata badimo mpeng dintho tsaka ba rutile bona phare ke lwele who's that mabinampo ola wa go tswa limpopo and you will find him riding solo yeah who's that okay rabadi ya ramapanta engale swara ke joliruwa ntate segaritla he bana na banna ba go yo tsena ka mo lapeng la ka mo ba yo nkemeletša ka maoto ebile ba ntumediša ga botse ke lena bomanna bana o no wena monna ke a go lemoga ke wena le phodisa ka kwa mankobane police station a kere go tseba ga botse monna man bale ke le thuša ka nna banna awa ke a le bona le tloša bodutu ka go fepa dinonyane ka mo mafura ea no a bolelela kere a rieng kwa tšhankane ba bo le fepa ka mo mafura kae ntate saritla le pharwa ka molato wa tlaišo ya mosadi le ngwana nna le tokelwa ka kgomola se sengwe le se sengwe se le tla go se bolela se ka šomiša kgatlhanong le lena kua kgorongkgoro ya tsheko lena le tokelwa gape ya go ka kgwetša mmoleledi goba mmušo o ka lefa ona ke sentšeng nna banna ba emampele ke tla itshepetša banna emapele ke tla itshepetša o se ka ba lwa le nna monna mane o nkweša botlhoko mane aowa tle banna ba gešo ke a le rapela banna aowa banna a re boledišaneng jale ka banna ke tla diela ntwana go nwa ka kua ntlontle banna aowa gantse go ithalokela le mosadi yaka ke phosona banna aowa banna ke a le rapela banna
mola ngwanaka modimo gona o lebeletsa ke dithuto tša bagolo ba rena malom ke putu ke sepela ka le lengwe ruri re rara naga le matiana kgoro banna ke mašoboro yoyo lešaka go kwalala mafetwa. Dumelang ka moka babogedi ko gae nna ke nna Mathalo wa Gatsebe ka lebitso mme ke tswa ga Molepo Last Hope gona mo province ya Limpopo toropongkgolo ya Polokwane. Jwale ke be ke raloka karolo ya Sekgaritlha mo go papadi ya rena ye bitswang Mohlare wa Meokgo. Jwale ke ratile kudu go šomišana le bao ke bego ke šoma le bona ka moka ke bolela ka crew ka moka ga mmogo le cast mo e le goreng re bile le mošomo mo botse fela se ke nyaka go le bontšha sona ke Sekgaritlha gore Sekgaritlha ke monna o e le goreng ga botse jo ba Sekgaritlha ka boyena monna wa go fela dipelo monna o e leng goreng o tla iša mosadi wa gagwe le bana ga na tlhompho ga tlhomphe le baagišane ba gagwe empa monna o Sekgaritlha go ka mo lebelela wa lebelela le nna o ka re kganthe re a swana ka gore o e kwa lentšu la ka mara a ke swane le yena felo tša di dirang ke kgole kodilo tšona ebile ke dumela ke re ba bantši re ka ithuta ka yena gore re se ke be ra ikhwetša mafelelong re swarwa ke maphodisa ka lebaka la go tlaiša bana le basadi ka malapeng a rena kudu le go tlaiša bagolofadi taba e tloga e kweša botlhoko kudu go bona ngwana wa mogolofadi a tlaišwa ke papagwe wa tlogang a mmelege tabe ka e dirilweng ke Sekgaritlha taba ye e dirilweng ke Sekgaritlha ga ke e ratela ga teng jwale le wena mo gae mo weng papa ke a go kgopela tšhaba go betha mosadi tšhaba go tlaiša bana ba gago dira bonnete ba gore ba papa wa go tlhokomela bana ba go ka lapeng la gago tswelang pele le ipshina ka papadi ya rena ya Mohlare wa Meokgo gobaneng le tlo ithuta tše dintšhi ka gara tsona ke a leboga.